Sepi sekali Sobat Mania. Kawasan elit Kuningan, Jakarta sangat sepi. Lancar Jaya. Dan ini sore ini diguyur hujan ya, cuaca masih mendung. Tadi udah hujan gede, tapi cuacanya masih mendung di atas. Nah, hujan gede lagi nih Sobat Mania. Sepi sekali Sobat Mania. Kawasan elit Kuningan, Jakarta sangat sepi. Lancar Jaya. Dan ini sore ini diguyur hujan ya, cuaca masih mendung. Tadi udah hujan gede, tapi cuacanya masih mendung di atas. Nah, hujan gede lagi nih Sobat Mania. Sepi banget jalanan. Ditinggal para pemudik, para perantau sedang mudik di hari raya. Jakarta sepi ya Sobat Mania ya. Biasanya jalan berjubel, ini sangat lenggang Sobat Mania. H+3 ya. Nah, coba nanti sampai di Mampang ya, yang ke arah Ragunan. Biasanya rame juga kalau menuju ke tempat wisata ya. Tapi sampai KAI Kuningan gini masih lancar. Jalanan pun terlihat lebar.
gini. Coba kalau Jakarta setiap hari kayak gini ya, bikin pusing nggak, bikin stres ya kalau pas macet. Mampang, saya lewat Mampang ini udah tiap hari ya, karena jalan pulang pergi kerja lewat Mampang ya. Kalau lewat Gatot Subroto, Panturan dan sekitarnya sih belum apa ya, belum sering, ya sering, jarang-jarang ya. Gatot Subroto. Masuk area jalan Gatot Subroto, sepi juga sebenarnya, lenggang juga, tampaknya lenggang juga. Pada menepi pakai hujan karena cuaca hujan. Panturan. Lancar. Sartika.